Get sa kalbas la, mo montre zot kouma mo'nn fer sa kalbas la vinn lor pie e kouma li'nn grosi. Get kouma nou'nn marye so bann fler. Chek sa video la. Ler zot pou plant kalbas kot zot, zot nek ena pou met li dan bak. Li, li enn pie filan. File, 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 file. Get la, li isi, li donn fler mal, get fler mal kouma reste. Pena nanye kalbas ar li. Li zis enn fler. Ek li donn fler femel. Get fler femel kouma reste. Montre zot fler femel. Get la anba li. Anba li, ena enn kalbas. E get so andan kouma ete. Mo ouver li, mo montre zot li la. Bien la. Get bien kouma li reste. Get bien, get la. Ou trouve la? Get kouma li reste andan. Ena enn, de, trwa, me fler mal la, li res koumsa. Savedir sa bann fler la, zot pou bizin kone kas li, wi, ek tir sa petal la. Get bien, mo pe tir petal la, la, kas li bien avek enn lame. Get fler mal la andan kouma ete. Aster zot ena zis pou fons li dan fler femel la. Fons li bien. Zot hand pollinate li, savedir zot met li lor stigma la. Les tou polenn vinn bien lor. Si bien slowly e hand pollinate bien. Ala, mo'nn fini hand pollinate sa kalbas la, nou gete si li vinn kalbas. Aster zot bizin obzerv rasinn la bien. Si zot trouv so rasinn la, li'nn mont lao koumsa dan later la, ki zot fer, zot pran inpe later, zot met lor la. Savedir zot kapav pran inpe later koumsa, zot met lor la. Swa zot pran inpe konpos, zot met lor la. Gete la, mo pran inpe konpos, sa konpos sa, mo met lor la. Lerla zot aroze, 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 aroze. Plant kalbas, li pa difisil, nek met lagrin, li file li. Wi, pou file li, an. Les li file. Get la, nou ti fek marye sa, gete, inn resi koumans grandi. Sannla osi, inn resi koumans grandi. Trouve la. Gete la, nou'nn marye li, apre enn 5 zour, li'nn gagn so kalbas. La osi, li'nn gagn so kalbas, li pe file. Get bien, mo ti met konpos lor sa later la. Li zis dan enn ti bak later ki mo ena. Dakor? Isi li'nn file. Aster get sa kalbas la ki groser li'nn vini. Trouv li la. Me li inpe gro la, an. Bon, les li file, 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 li file, li al dan difil. Dan difil la, la. Nou gete ki grander li vini. Zot rapel, mo ti montre zot sa bak later la, nou fer li vinn ver, gete li pe vinn ver dousman, dousman la. Lerla, dousman, dousman, kalbas la pou grandi, zot kontign met delo anba so rasinn. Zot met inpe konpos tou lor la, pou li kontign absorb so bann nutrients. Sa, se enn pie patisor, get la kalbas la, mo'nn fer li monte, mo'nn fer zot monte, la li pou file. Laba si mo ena enn lot pie kalbas, li pe file, zot pou zwenn ansam. E sa, mo ti montre zot, kifer mo fer li file lao, pou ki li gagn sa bann pie la, gagn lonbraz dan lete. Mo ti bak ver, mo ti montre zot kouma melanz later ladan, li'nn vinn ver, gete. Get mo bak ver, zot ankor rapel, nou ti montre zot kouma melanz later ladan. Partou, tou pe vinn ver, so leti, so bred petsay, sa se bazilik. Mo montre zot kouma plant bazilik. Ek sa se patison. Biento nou pou montre zot kouma plant patison. Normalman, ler zot kalbas inn fini grosi, zot bizin ena enn zafer pou tini li. Me mwa, mo'nn met li dan enn pie, la. La, li pou fer enn baton ki pe tini li. Ek anba osi, et la, mo'nn met li lor sa baton la. Savedir kalbas la, li tini lor la, koumsa la. Koumsa, li'nn grosi. Trouve la, an? Ek pie kalbas la, mo'nn gagn li zis dan enn bak later. Enn bak later. Zot ena bak later kot zot. Esey fer li. Nou al koup nou kalbas. Ala, mo pou koup li. Fini koup li. Met li lor. Nou pez li enn kou. Savedir li 1 kilo, 2 liv, enn kalbas 2 liv nou gagne. Mo espere to'nn konpran kouma fer enn kalbas kot twa, ek to osi to kapav fer li, li 100% bio. Tou to later ki to pe servi, mem si to pe met konpos dan to later, tou zafer ki pe zete dan to lakwizinn, tou bann legim ki pe zete dan lakwizinn, tan to pie pe grandi, to anter li dan later la. Les later la, li gagn so bann fimie natirel. To pena pou met nanye medsinn, disel rapor, nanye. Mo sir to kapav gagne. Mo ti montre twa dernie fwa kouma prepar later, kontign prepar to later, ek tou zafer seki pe sorti kom waste dan to lakwizinn, pou al dan sa later la, e sa later la, li pou ranpli ek nitrates, E sa, li pou donn twa legim. Si to pa met lame dan later, to pa pou gagn nanye. Toultan to pou bizin met lame dan to pos pou to al gagn kiksoz. Kifer to pa prepar li boner mem? Zenes, aprann kouma grandi e aprann fer kiksoz grandi. Mo espere to'nn aprann kiksoz dan aprann kwi. Keep like nou, keep follow nou. Si to anvi kontign kwi avek mwa, plant avek mwa. Kit twa lamem, mo zwenn twa dan mo lot video. Ciao.